Twaũngama saa 7 ki saanĩ sya Avilika ya umĩlonĩ wa sua, vala naũthokya na moko elĩ na ngoo ĩmwe, ndonetha ndiũvuvĩa soo wa maũvoo, ngũtavya kĩla tũkũmbanĩisye kuma ndũanĩ sitũ sya Ũkamba o vamwe na ikonyo inya sya nthĩ yitũ ya Kenya. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Twĩlika maũvoonĩ nĩ kana nzama ya mĩĩkĩĩo kĩvathũkany'o ĩla yolotilwe nĩ President Uhuru Kenyatta kwĩkĩa mawalany'o na ala nĩmakũtwaĩsya ũthaithi ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũwau wa corona, yu nĩyaumya ũkany'o kwa atongoi ma makanisa maatĩĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe mbee ya kũtwaĩsya ũthaithi. Nzama ĩĩ nĩyaweta kana kũsyokewa kwa ũthaithi ta tene kũumany'a na ũndũ atongoi ma makanisa vamwe na athaithi moo mekũatĩĩa mĩao ĩĩ. Aineena e Masakũ, Bishop John Obala, na ũla nĩ mũmemba wa nzama ĩĩ, nĩwaweta kana makanisa ala matekũatĩĩa mĩao ĩĩ nĩmekũvingwa, vala waweta ta vakethaa na nzama nzakũe ya kũĩkĩĩthya ũu nĩweanĩw'a. We have a system where at each place of worship there is a congregational committee that should see to it that things are running. We have a checklist that they themselves will have and see whether there is that compliance. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop Nicholas Muli wa ĩkanisa ya Champions of Christ International, ũla wathuthya atongoi ma makanisa maikathi ũtee na mĩao ĩĩ. Kwa hivyo, naomba mhubiri ukiwa mahali ulipo, pastor yeyote, tafadhali please, unganisha watu wako, washirika, tuweze kuomba kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya na Afrika na dunia yote, kwa sababu si wote tunahusika. Na ninaomba mchungaji, ukiwa mahali ulipo, fuata maagizo ya Minister of Health. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbee kya mĩtalatala ya kũvingũa kwa kũndũ kwa ũthaithi, ũthaithi wendekaa ũtwaĩwe nĩ athaithi 100 moka. Ĩndĩ kwa oyu, mĩao ĩno yĩĩkĩwa kũatĩanĩa na ũnene wa vandũ va ũthaithi, vala ũtaanĩu wa athaithi waĩle ĩtha mita 1.5. The shorter the time we take, especially when infections are still rising, the better it is, and the safer it is for each and every one of us. So we have a responsibility to respect the stipulated time. In the pre-opening phase, it was 1 hour. Now it is 1.5. We just have to adhere to that for our own good as church leaders. Yu masaa ma ũthaithi nĩmongelekile nginya ndatĩka 90 kuma ndatĩka 60, na vala ũkũũ wa athaithi ala metĩkĩlĩtw'e kũndũ kwa ũthaithi nĩ kuma myaka 6 nginya myaka 65. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mwende Angela. Na livoti ĩsu nĩ kana maovisaa ma mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩmathokea mũsyĩ wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, kwĩka ũkunĩkĩli. Ũu nĩ ĩtina wake kũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani wa ilovia sya kaunti ĩsu. Maovisaa aa nĩmanewa mwanya wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli ũũ ĩtina wa kũnengane valũa ũla wĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli kuma kotinĩ wa Nyeri. Irene Nyamai ena livoti ĩĩ. Maovisaa ma EACC nĩmathokea maovisi ma ngavana Waiguru ala me Kutus kauntinĩ ya Kirinyaga, ala me Ilovi vamwe na mũsyĩ kwake kwĩka ũkunĩkĩli vala ũkũkonanw'a na maũndũ kĩvathũkany'o ma ũlũsani, e na maovisaa angĩ ma kaunti yake ala maĩviwe mautĩĩo ma kĩmanza kya silingi bilioni 23 ma ndambũka kĩvathũkany'o ila siũwetwa ta mataatwaĩĩsya. Couldn't see where the truth lies, because you can make allegations about very many things, but if you have no evidence, it doesn't go anywhere. Ovisaa mũnene wa EACC Twalib Mbarak eweta kana ilovia ithi iyĩsĩkĩe ũndũ syatũmĩkie, na nĩkyo kwa oyu maendee na kũkunĩkĩla kana ndambũka ithi nĩsyatwaĩiw'e na kana mavalũa masyo nĩ ma w'o, na ũu maovisaa make mena watho wa kũlika maovisinĩ ma Waiguru kũmantha maũvoo onthe ala matonya kũmatetheesya ũkunĩkĩlinĩ ũũ. We came to have the conversation. Personally, I was called because of the issue of imprests, and we've clarified each and every allegation that the MCAs had done. And I'm happy that the truth is finally out, and I'm sure soon you will hear what the report is. And every time I have come here, nothing has come out of it. Just like this, there'll be nothing. O na ũu wĩ vo, Waiguru nĩwaasya kana kũvithũkĩwa mũsyĩ kwake nĩ maovisaa ma EACC me ngwatanĩo na atongoi ma kĩsio nĩ kĩvũthya kĩnene kwake, vala ũu wooka mwei ũmwe ĩtina wa ma MCA ma kaunti ya Kirinyaga kũkũna kura ya kũmũvetanga ũtongoinĩ. Ĩndĩ nzama ya mbunge ya Senate ĩla yasakũĩtwe kũmũthoima yaema kũmũkwata na mavĩtyo. Irene Nyamai, Kamba TV. Tũikyana na livoti ĩsu ya mũndũĩ Irene Nyamai, tũlike maũvoonĩ angĩ ala meũweta kana Shiv Arora yu nĩwe mũtongoi mweũ wa kambuni wa kũthoosya nyũmba na mĩsyĩ wa Superior Homes Kenya PLC. Arora eosa mwanya wa Ian Anderson, ũla ũkũthyũmũa wĩa kuma kambuninĩ ũũ, na ũla wĩ na myaka 13 kuma watonyelela vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Kambuni ũũ nĩwe wĩ na nyũmba sya Green Park kĩsionĩ kya Athi River, kaunti ya Masakũ, Ilovi, Nakuru o vamwe na Kilifi. Kambuni ũũ yu wĩ na nyũmba sya lato wa mbee wa bilioni 3, na vala wĩ na wĩkwatyo wa kwambatya nginya bilioni 10 nthĩnĩ wa myaka mĩvũthũ yũkĩte. So we're looking forward to grow this business. We've been looking for a CEO for some time that can take over from me because, like all of us, I'm beginning to feel my age, and I would really like to begin to slow down and enjoy some retirement. Having had extensive discussions with Ian and with the board, was really excited and delighted to be able to take up this opportunity. Ian, the management team of Nick, and the rest have really built this into what I would call a great platform for continued growth of real estate development in Kenya, across all the different counties in Kenya and in the region. Having a unique business model which really you can implement across the region is something that we've always wanted to do here, even at board level. So to be able to come in to the management team and to be able to now lead that charge and take the reins is something that I'm really, really looking forward to. Songe na mbee mũsyaĩĩsya, ngũthakye nginya kauntinĩ ya Kitui, vala aĩmi ma maembe kaunti ĩsu ya Kitui yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa ndawa sya kũkitana na tũki tũla twĩthĩĩtwe tũimanangĩa maembe moo me mĩũndanĩ. Ndawa ĩĩ nĩ kuma kwa mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa maũndũ ma mĩtutu wa ICIPE. Mercy Mwasya ena maũvoo aa kwa ũliku. Aĩmi aa ma maembe meweta kana methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ tũki tũla twanangaa matunda, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩete kũtheea kwa ũkwati wa aĩmi aa nũndũ wa kwanangwa kwa maembe. Kuna miti 150, na mwaka iliyopita niliwahi kuvuna mavuno mbaya sana. Nilipata only 6,000 zile niliuza, na sasa zile zingine zikapoteza kabisa. Kwa hivyo sikupata chochote kutoka kwa shamba, na shida ilikuwa fruit fly, nini, fruit flies na hii fungicide. Mimi nilipata shilingi 12,000 kutokana na maembe, lakini nilikuwa nakusudia, nilikuwa natazamia kupata kama a quarter million, 250,000 shillings from the harvest. Yu mũvĩa ũũ wa International Center of Insect Physiology and Ecology, ICIPE, nĩmokie na nzĩa nzaũ ya kũsiĩĩa kwanangwa kwa maembe aa. Aineena na aĩmi aa, mũseũvya wa nzĩa ĩĩ mũvĩanĩ ũũ, Doctor Shepherd Ndlela, nĩwaweta kana nĩmaseũvĩtye nzĩa itano sya kũkitana na tũki tũũ, na ila maete Kitui mena mũĩkĩĩo wa kana nĩsiũtetheesya aĩmi aa, nũndũ niteethetye aĩmi ma isio ingĩ ta Embu, Meru na isio ingĩ mbingĩ. With this IPM package, there is hope for farmers. If they use this IPM package, which involves baiting, which involves male annihilation, which involves biological control, which involves use of biopesticide, which also uses sanitation, if they use this method consistently, if they use these methods over a large area, if everyone just adopts these methods, which are non-chemical in nature, there is hope for the farmer. Once again, we can have smiles on the faces of the farmers. O na ũu wĩ o vo, Ndlela nĩwakany'a aĩmi maikatũmĩe ndawa ingĩ kavindanĩ kala meũtũmĩa nzĩa ii sya ICIPE nĩ kana syĩthĩwe siitethya wĩa ũndũ vaĩlĩte. Farmer has to use all the steps that we used. But in the context of integrated pest management, a farmer has to use at least three compatible methods without using spraying, because the moment they start using spraying, that's when now the benefits become negative. For example, you start killing the parasitoids. Ũũ nĩ ũtethyo kwa aĩmi nũndũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwingĩvangya ũkwati wa aĩmi aa, o vamwe na kũĩkĩĩthya maembe moo mainanangwa nĩ tũki tũũ. Ngĩlivotia Kamba TV, nĩtawa Mercy wa Mwasya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũendee na kwĩleela soo wa maũvoo vaa nyũmba nene yaku ĩla wĩ vata nayo ya Kamba TV. Kwa yu nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kaw'o vanini, ndisyokethya nĩngũkũetea maũvoo angĩ ma corona nthĩ ya Zambia. Ndũkathi vaasa. Nyũmba nzeo nĩ ĩvati, na kĩala kĩseo kĩkitawa na ĩvati yanake na ĩlũmu. Vaa Penta Mabati nĩtwĩyonaa na ũseũvya mũseo wa ĩvati ya kwendeesya kwĩanana na vata waku. Ataalamu maitũ nĩmaũtilĩlaa mavati kwĩanana na ũasa ũla ũkwenda. Wĩ na Penta Mabati, wĩ na ũsũngĩo mũseo wa kũkita nyũmba nini, myako mĩnene, o na estate. Tanĩa warrant witũ wa myaka 15 na ndĩvi sitũ sya 50% na balance ũyĩĩva twakũetea mavati maku. Nĩtũkũeteae mavati maku vate ndĩvi vala ũĩ. Nĩtũũkũteea mavati ma tiles mĩthemba yonthe na ofa ya silingi 650. Kwĩtya mavati, tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0702 883 399 kana 0700 883 399. Nyũmba nĩ ĩvati, na ĩvati nĩ Penta. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Kũte kĩlĩlĩmbĩ kwĩ starehe. Mbĩte Doctor DJ wa kwitũ wa mũsyĩ. Mengane, mengane, ikaeka samako ile. Kĩlĩlĩmbĩ wela ũsũnga ũĩte. Mũlungu, Ngai witũ, twĩkwĩa ũtũnenge na ũtũtethye nthĩnĩ wa kĩlĩlĩmbĩ. Tũsũngae tũte ũnoa. Mũlungu, tũnenge ũtonyi wa ũtanĩthya Akamba ũndũ meenda. DJ Biondo. Na mũe mama makwa kamambele kaunti ya Makueni nĩmainĩthye. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩloela nĩ soo wa maũvoo, vala tũnengaa ũw'o wa w'o, tũkonoeasya maũvoo kuma kũndũ na kũndũ, tũkaũtavya kĩla kĩkĩtĩkie nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, o mũno mũno kaunti sitũ sya Ũkamba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩkwĩaa kana woni waku nĩ mũnenge ndaĩa, na no ũendee na ũneeny'a naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kĩvathũkany'o. Facebook page yitũ nĩ Kamba TV, mũtandaonĩ wa Instagram nĩ Kamba TV, ala me mũtandaonĩ wa Twitter nĩ @_Mwende Angela, @KambaTV. Kwa yu tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa ũtalo wa ene nthĩ ũendee kwongeleka. kwongeleka na itheka sya kũĩma kũthela na mĩtũkĩ, amwe ma aĩmi ma kaunti ya Makueni nĩmaendeeye kũkumbatĩlya nzĩa nzaũ sya nĩma ila ianĩtye isio ii me nasyo. Mũandĩki witũ Philip Ngumo nũkomanie na mũĩmi ũmwe wa makũyũ kĩsionĩ kya Kibwezi na atũmbanĩsya maũvoo aa. Nakomana na Miriam Kamae, mũĩmi wa makũyũ kwa mbee wa kĩlungu kya myaka 10, mũsyĩ kwake ũla wĩ sokonĩ wa Kibwezi, vala wĩthĩĩtwe ayĩĩthya makũyũ ma mĩthemba kĩvathũkany'o. Nilikuwa ninalea kuku. Na wakati hata nilikuwa na nguruwe. Na hizo vitu zote zikawa ni ngumu sana. Na nikawa shamba yangu ni ya mawe. Hasingeweza kulima mahindi. Lakini sasa ikanibidi nijaribu jambo lile naweza fanya, nilifanye ndani huko kwa mawe na liweze kunipea faida. Mavinda maingĩ aĩmi nĩmekũmbĩlawa nĩ mathĩna ma soko ya ngetha yoo, kĩndũ kĩla Miriam ũkũweta ta kyatw'ĩkie wano akumbatĩlya nĩma ya makũyũ. Soko ya samaki inaanzanga kwako, kwa kuwa hata hautaenda kutafuta watu wa kununua samaki. Unaweka tu signboard, unaambia watu, "Niko na samaki ya kukula." Na samaki soko yake ni kubwa sana. Kama nchi yetu ya Kenya tunahitaji samaki nyingi na hatuna. Area hii yetu ya Ukambani ni area ya joto. Na samaki inahitaji joto. Na ile samaki unailea kashamba kadogo. Ukiangalia kama tushamba kama hii iko hapa, hii iko na pesa. Inaweza shinda eka mzima ya mahindi. Nĩ wendekethyo wake na ataalamu ma nĩma ya makũyũ kwĩthwa mayĩthĩsya vakuvĩ na mũsyĩ, kũsesewa na kũĩkĩĩthya nĩmaya lĩu ũla waĩlĩte. O na kwĩthwa ũĩmi wa makũyũ ũtonya kũete ũkwati na kũtonyethya ũtalo mũnene wa ene nthĩ, mũno mũno nthĩnĩ wa isio ila itakwataa mbua ya kwĩana, kwĩyĩũngamĩa, ve na wonany'o wa yanya ĩnene yĩla silikalĩ ya kaũnti ya Makueni yaĩlĩte kũlinda, kũĩkĩĩthya waĩlu wake, na kũkwatĩkana kwa soko ya vamwe. Kuma Kibwezi kaũntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Nĩ ũsyaĩĩsya nĩenda ngũthakye nginya nthĩ sya nza, vala mũnini wa president nthĩ ya Zambia Inongo Mutukwa nĩũkwatĩkanie na tũlinyũ twa ũwau wa corona. Maũvoo meweta kana Mutukwa, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 79, nĩwĩvathĩte mũsyĩ kwake na aendeeye o nesa. Nthĩ ĩĩ ya Zambia nĩyaĩtye ambunge elĩ kumana na ũwau ũũ, vala mbikĩĩa yu yĩna syĩko mbee wa 10,000, o vamwe na ikw'ũ mbee wa 260. Nĩ kana ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ ĩlembetanĩ ya Avilika, CAF, nĩyatangaasa matukũ meũ ma kũtwaĩĩsya mathaũ katĩ wa timu ya Kenya Harambee Stars na timu ya Comoros kwĩmanthĩa mwanya wa kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON mwaka tũendete. Mathaũ aa matwaĩwe kwĩ mwai, kana maĩle ũtwaĩwa kwĩ mwai wa katatũ mwaka ũũ, ateo makũĩwa kumana na ũwau wa corona, na vala yu makathaũkwa kwĩ matukũ 9 na matukũ 17 ma mwai wa 11. O ta ũu, kũkeethĩwa na mathaũ ma kĩũnyanya kwambĩĩa matukũ 5 nginya matukũ 13 mwai o ũsu. Namo mathaũ ma kwĩmanthĩa mwanya wa kũthaũka World Cup makatwaĩwa katĩ wa mwai wa katano na mwai ũngĩ wa 11 kana mwaka ũsu tũendete, vala Kenya ĩkathaũka na timu kuma nthĩ ya Rwanda, Mali, o vamwe na Uganda. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mathaũ asu, kana livoti sya mathaũ nĩyo yatũvikĩsya mwĩso wa soo wa maũvoo. Wĩ wĩkwatyo wakwa kana nakwonũĩsya maũvoo aa kwa nzĩa ya kwaĩla. Mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa syũki wa maũvoo, nĩwĩthwa ũikomana nake mũndũ wĩ Veronica Nzũe wa Mũtũa na Alex Mũtũa wa Mũsomba akũetee maũvoo aa na angĩ mbeange. Nĩtawa Mwende Angela, kwa yu nĩkwendea lunch nzeo. Ũendee kwĩloela Kamba TV. A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Penta Mabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice. With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us through 0700 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati, na mabati ni Penta. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top. Iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya Kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku, Yesũ ndanamba kũemwa nĩ mathĩna maku, ĩ. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Esther Mbithi kana Kaa Kyondo. Nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. Wenda ũkwata wathi ũũ wa Ngai ndanaemwa, ta Skiza tune yaku. Vinyĩĩa *811*540 na hash. Kũna namba ĩsu, nũkwata wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Ngai akũathime nũndũ wa ũsakũa wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Asante. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kũtĩĩa kũya. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kĩthing'ĩĩsyo. Mũvoya. Ĩla tweetĩkĩla Yesũ, tĩtalĩlawa ũlũngalu mana nũndũ wa mumo wake, kwondũ wa wovosyo ũla wĩ nthĩnĩ wa Klĩsto Yesũ.